Vitume nazot. Vitum. Dzise godu me letim Čerenku, no bo je cały czas dyreje rekrutacjo. To już rzekła letim, że robota te dostała praktycznie zare płeskunčením. Ju je wiedzieć, że bunze się szkulną od cywnika. Wiemy ju tyś, no, co sobie zachęcało do tego i że nie trzeba znacka się pścigło od samego początku, żeby studyrować ten Čerenk. No ale te pytania są przebieg tych studiów. Jaci są zajęcia i czego konkretno tam są można nauczyć? No, nowicy je jednak tego kasiepściłe. Chłopcy myślę, że można by było zrobić z tego wicy, bo po pierwszym roku je tak, no, że tak gdymy, ale nie jest nigdy tak fajn. Ale jak widać po 3 latach można kasiepściłe tam są nauczyć i pisać, i czytać, i gadać. No i też są insi taci pedagogiczne w siatce, literatura i polsku, i kasiepsku, i polityka językowa. To bardzo ten budynek kasiepście etnofilologię tery so zmienił, bo nie wiem czy wiesz, ale nie wiem czy wita, że tery absolwency etnofilologii będą mogli też uczyć języka polskiego. To senat przejmł Gdańskiego Uniwersytetu dopiero w maju, ale no mam nadzieję, że wtedy jak taci kto chcą studiował kasiepską etnofilologię, to mógłby uciec już robota i z polskim, i z kasiepskim. Tak, kto myśli o tym, żeby być polonistą, to tu jest szansa do tego nie dość, żeby swój Čerenk zrobić, ale przed tym jest, żeby no mieć prosto robota, tak jak godość, bo jest wielkie zapotrzebowanie na szkolnych. Ja by chciał ciebie spytać o to, no bo wiemy jak ci to był przebieg, ale jest tam wiele uczeni kasiepścigłe, a je widzę ta różnica między tyma studyrama, co prześle i ju coś po kasiepsku gadają, albo nawet piszą, a tyma, co przechodają i dla nich to jest ciasto, co snowigłe? Jo, no zaczątkuje, ale tak po pierwszym semestrze, albo po roku, to jest to tak wyrównywał, że te, co nie rozmiele nic gadać, to mają dodatkowe też zajmy indywidualne z udziałima, a te, co rozmiele gadać, no to ty się także na uniwersytecie są uczyma tego literackiego, no to jak oni przechodają, no to gadają tym swoim, nie? Do domu, albo dać im. I to też trzeba jakoś tam wycygnąć. To jakby była taka sytuacja, że ktoś przejeździł z egzotycznego kraju, nie wiem, Ekwador, Tanzania, Warszawa i chce studiować etnofilologię, to do Sorada? Pewno, że do. My mamy na swoim roku myśmy mieli i Ukrainka, i Karolina z Kutna, to też i bardzo dobrze. Teraz mam taką nowetkę, że gdyby Karolina to była, no to myślę, że lepiej gada po kasiepsku i pisze i je większym znają, że niż ja. Ja już podpitam, ale to po pauzie i po drogowych informacjach nasi głosca Dorota Miszewska, absolwentka etnofilologii, to co oni dali z kasiebizną robią, okrom tego, że chodzą do roboty, to może jeśli tydzień aktywności mają, ale o tym pogodu mają po drogowych informacjach.